misie, bonswar. Mersi ou pe zwenn nou pou nou koz laktialite an kreol. Anou get bann tit sa zournal la. Sa semenn la finn selebre biodiversite, nou pou al gete kouma Mauritian Wildlife Foundation pe travay depi 2017 pou protez bann zil dan sid-est pei. Nou pou al osi vizit enn proze Tiny Forest. Enn koup finn pas devan Bail and Remand Court azordi apre ki enn video finn vinn viral lor rezo kot pe agres enn madam, finn osi aret enn trwaziem sispe sa dimans la. Enn mama ki lemer dan Rozil ant lokipasion lakaz ek bann responsabilite enn minisipalite, nou pou al zwenn madam lemer. Ek deor, Trump finn anpes liniversite Harvard rekrit bann zelev etranze, enn gro kou pou lemonn ledikasion. Nou al dan sid-est pei pou get bote nou bann lakot, me zot lekosistem bien frazil ek souvan menase par bann aktivite imin. Dan kad proze Anou Sov Nou Bann Zil ki finn lanse depi 2017, Mauritian Wildlife Foundation, an kolaborasion avek Media Trust, finn organiz enn sesion formasion pou bann manm. Nou pran direksion asterla Ile de la Passe pou konpran pli bien bann defi lanvironnman ki konsern bann zil proteze dan sid-est Moris. Sarah Ounou. Biodiversite dan bann zilo di sid-est, li inik, me li menase prinsipalman par aktivite imenn. Pou kapav protez li inpe pli bien, Mauritian Wildlife Foundation miz lor sansibilizasion depi 2020 atraver proze Anou Sov Nou Bann Zil. Obzektif, tous enn maximum bann group, an pasan de bann plezansie a bann lekolie, pou ki a zot tour, zot kapav ed a la prezervasion sa biodiversite la. On va vous donner du temps pour faire les photos, et cetera. Enn vizit lor Lil de la Passe inn permet a bann zournalis konpran bann defi mazer de la konservasion. Sa bann sit la, li vremem enn trezor, li bann dernie refiz pou sertenn espes, ke se swa de plant ou danimo osi, sirtou de reptil ou de zwazo marin. Ena bann santie, ena kot li balize, respekte sa bann santie la, pou zot pa mars lor bann reptil, pou zot pa kraz bann nik, parski lor bann lil, les nids ne sont pas dans des arbres, les nids se trouvent au sol. Donk, nou kapav kraz bann nik, nou kapav kraz enn zwaziyon, nou kapav kraz enn dizef. Donk, il y a des consignes comme ça, assez simples, ki kapav respekte. Parmi bann lilo ki sible par sa proze la, Lilo Zegret, Lilo Marianne, Lilo Phare, Lilo Vacoas ek Lil de la Passe. Bann zone ki ris an faune e an flore andemik, me ki bien expoze a linpak imin. Avan le proze ki'nn debite de 2017, nou ti pe gagn boukou problem avek bann dese, nou ti enn tipe dife partou, ki ti enn danze pou nou bann zanimo. Nou koumans explik bann skipper ki bann zafer ki nou ena lor lil. E sa nou pe trouve, dese pe diminie, nou kapav dir, li pa 100%, me li 95% li'nn diminie. Me nou ena ankor enn bann dese ki nou ena lor lil, ki enn gro problem pou bann zanimo. Par exanp, enn boutey plastik, nou bann lezar kapav rant ladan, li tas ladan, zot pa sorti e zot mor. Sak detriti, sak tapaz, sak intrizion ki mal ankadre kontribie pou dezekilib sa bann ilo ki deza vilnerab. Informe pou mie proteze, se lanbision proze Anou Sov Nou Bann Zil, kot sak lavwa konte pou prezerv leritaz andemik di sid-est. Nou res dan sa tem biodiversite la pou koz lor enn konsep ki pe gagn boukou latansion partou dan lemond, bann tiny forest ki kre lor enn ti lespas. Parfwa, mem si li enn tigit pli gran ki enn terin tenis, li amenn boukou bienfe pou lanvironnman, sosiete ek lekonomi, sirtou dan bann lavil. Moris osi pe adopte sa model ekosistem la. Reportaz Claudette Geoffroy Kadivadou. Enn bref briefing avan ki distribie bann responsabilite. Depi avril, bann zelev kolez Saint Mary's West dan Petite Rivière konsakre 15 minit toulezour a zot mini fore. Enn ti sirfas 200 met kare ki dedie pou bann plant andemik ek indizenn. Pou nou lezenn, li tre inportan ki nou kone kouma respekte lanvironnman. Se zisteman sa tiny forest la ki pe donn nou loportinite. Sa bann plant la, li form parti Moris, ofet. Li inportan ki bann zenn konpran ki bizin protez sa bann plant andemik la. Sa proze la rekonekte bann pli zenn a lanatir. Sa proze la, li pa zis enn aksion ekolozik, se osi enn sal de klas vivant, kot isi bann zelev zot aprann la biodiversite, la responsabilite klimatik, le respe de la kominote. Konsep tiny forest permet prodwir bann fore natif 10 fwa plis rapidman ki formasion natirel enn lafore. Lor parvi katedral Sin Lwi, lebwa mapou, kafe, saple e klou ek bann palmie boutey finn bien pouse, e dir ki ti plant zot selman 2 an de sela. Mwa, mo trouv li bien zoli. Li kas sa inpe sa, mwa, monotoni lavil la, enn ta gri partou, enn ta building partou. Li enn kwin pezib, kouma dir, serenite, li trankil. Ti enn terin ki pa ti ena nanye, nou plante, la kouma ou pe trouve nou rezilta pe deryer, li vinn enn lafore ki bien zoli, nou bann plant vinn gran. Bann plant ki mo ena dan lafore ki nou'nn plante, li pa'nn vinn osi gran ke sa an 2 an. Sertenn bann plant, sete sipoze coastal, me isi nou'nn plant li dan lakapital e li pe pous tre, tre bien. Sa bann ekosistem ki fonksione dan enn lespas redwi, li ofer boukou benefis. La température dans une mini-forêt est à peu près entre 8 et 12 degrés plus basse que la température, disons, sur le parvis. Donc ça rafraîchit. Ensuite, je crois que l'homme a besoin de voir du vert. Ensuite, ça protège les espèces indigènes et endémiques qui sont devenues tellement rares. Konsep mini-fore pe gagn diterin dan Moris, 26 finn deza fini kree. Finn amenaz enn lespas dedie a lekolozi, kreativite ek linovasion dan Casela Nature Parks pou selebre Africa Day ek Lazourne Mondial Lanvironnman. Se enn inisiativ Academy of Design and Innovation ki finn rasanble bann artis, etidian ek bann dimoun ki ena lamour pou lanatir. Zot finn diskit lor bann lide inovater ek bann proze dirab. Madvi Jagannath. Zot bizin kapav reinvante, reimazine, reitilize, resikle. Labote li kapav pran nesans atraver resiklaz, seki donn enn nouvo lavi a bann dese. Se deviz Vic ki enn de bann expozan de sa vilaz kreatif la amenaze dan Casela. Mo kolekte boukou bann meto. Mo reflesi pou kre kelke soz ki rakont enn zistwar. Sa rever la inn aret lor minwi. Li montre ki it's high time, ki vreman, aster nou bizin sanz nou fason de vwar, sanz nou persepsion pou ki nou kapav plante. Parski boukou bann insek, abey, bann zwazo, tou sa, zot depann dan lanatir. E nou osi, nou depann dan lanatir. Inpe pli lwin, bann kolezienn fasine par sa transformasion boutey an plastik la an bizou. Sa proze la, actually, vreman interesan parski li pa fer lapolision. Il faut protéger l'environnement parce qu'en ce moment-là, il y a beaucoup de déchets. Je préfère conserver la planète pour les générations qui suivent et tout. Je trouve que c'est bien de sensibiliser les jeunes de cette façon, de montrer toutes ces choses créatives qu'on peut faire juste en recyclant. Ravine, profesionel lakwizinn artistik, finn eblouir bann viziter avek so skilptir de glas. Sa se lar kuliner, enn metie ki enn tipe rar se lil. E la, ena boukou bann zanfan ki vreman inn apresie. E zame ti krwar ki kapav fer bann skilptir an delo, an glason. Bann manm liniversite trwaziem az ti ena enn stand bien kolore. Pour l'artiste, il n'y a pas d'âge. Et aussi, vous pouvez voir devant qu'il y a le craft aussi fait par les personnes de troisième âge. Vous pouvez voir aussi chacun a sa façon de voir, d'exprimer ses tableaux. Nous avons aussi des dessins de l'acrylique, aquarelle, nous avons aussi du collage, du papier mâché et aussi des peintures qui ont été faites par exemple, du betterave, du safran, du moringa et tout. Sa rasanbleman la, li selebre linovasion ek kreativite avek enn aksan lor prezervasion lanvironnman. Nou'nn fer li dan Casela pou donn sa bann zenn la sa feel good factor la, pou retrouv zot dan lanatir e osi trouve ki bann konpagni, ki bann NGO, ki bann kolaborater pe fer dan le domenn pou retourn lanvironnman sa ki nou'nn pran. Sa levennman la, li demontre ki kreativite ek langazman sivik kapav ouver lavwa ver enn lavenir pli dirab. Apre ki enn video violan finn reaparet lor bann rezo sosio, kot nou trouv enn madam ligote ek agrese dan enn veikil, enn koup finn konparet devan Bail and Remand Court azordi tanto pou enn ka sekestrasion, enn arestasion enn an apre sa insidan la, enn trwaziem sispe finn osi arete azordi. Janine ek Jeannette finn grandi ansam. Apre ki enn madam finn aksepte zot ek finn sanz direksion zot lavi, sa bann zanfan la finn partaz enn mem zistwar ki marke par abandon, me osi enn lamour san kondision. Candy Mangra. Ki parfwa pa kone travay Bondie. Solange, zenn madam, ansegnant bis-lekol, latrantenn alepok, desid pou adopte de tifi, bann zimel ki abandone dan enn lakres. Li dir mwa, ale, ma ser la, get mwa. Li dir mwa koumsa, ou pou kapav pran de zanfan, madam? Mo dir, wi, ma ser, mo ena 75 elev. Zis mwa ek mo kouzinn travay dan lekol la. Isi mem, dan sa lakour la. Aster, li dir mwa, be si ou ena 75 elev, be ou pou kapav pran zot. Ankadre par lafami, Solange pran so nouvo tas de mama adoptiv kouma bizin. Tigit tigit, so rol dadoptant efase e li montre le lien du cœur. Mo finn fer tou seki mo krwar mo kapav, zot inn grandi, mo'nn anvway zot lekol, zot inn fer laform 3, pa plis, pa kapav fer plis ki sa. Zot inn arete, zot inn al travay dan biskwi, zot inn donn mwa led, nou mont sa lakaz la. Souvenir. Azordi, rol inverse, bann zimel ki ena lasinkantenn pe pran pilie lafami kont. Li ki finn donn zot enn twa, asir zot ledikasion e akonpagn zot dan zot lavi dadilt. Mwa, li pa paret enn mama adoptif pou mwa, li enn mama biolozik. Nou dir li, be, mersi boukou pou tou seki linn fer pou nou, malgre de o, de ba, de ti mani, me kanmem, nou la dan enn fami, nou bien ere. Mem peti, nou, linn bien regard nou. Zame nou kapav gagn grond nou, enn ti kout rotin, me pa plis, pa de violans, pa de rien. Linn amenn nou dan so fason, dan so semin, dan so manier de viv. Montre nou bann manier, zame mank dimoun di respe, tousa. Bann lane inn pase e sa de ser la zot rekonesan anver sa madam ki sanz zot destin. E an sa period de fet de mer, pou sa bann madam la, lesansiel se pas letan avek sa dimoun ki donn zot lavi enn sans. Mazorite bann Morisien, kouma ou kone, ofer enn kado zot mama pou fet de mer, enn zoli zes ki ena enn gran lefe lor lekonomi. Mem si bann sif biznes pa ankor disponib pou sa wikenn la, nou fini kone ki mwa me li trwaziem mwa pli aktif dan lane, kan nou get bann tranzaksion labank, an mwayenn plis ki 30,5 miliar roupi an sirkilasion pandan sa period la, se apepre 3 miliar plis konpare avek bann lezot mwa dan lane. Sylvana Parimamon pe donn nou plis detay lor sa. Apre so laspe emosionel ek familial, lafet de mer ena osi enn pwa ekonomik. Sak lane, lafin mwa me, li amenn avek li enn ogmantasion dan bann shopping e sa i stimil sertin sekter aktivite. Fler, bizou, restoran, sakenn ena so tandans konsomasion. Pli gran kado ma mama em le bouke, be, mo donn li enn bouke. Ki bidze apepre ou depanse sak lane pou lafet de mer? Sa depan. Sa depan komie mo ena. Pa tro gro bidze, pa tro peti osi, me zis, si met pou madam, pou met tou, be li boukou, li kapav vinn dan le 2, 3 000 roupi. Pour moi, ce sera un déjeuner avec ma maman et ensuite on ira acheter des trucs qu'elle préfère, elle. Donc généralement, elle adore les parfums. Gros budget, 5000. Enn tipe mwins kanmem. Allez, on va dire dans les alentours de 1000 roupies parce que le déjeuner, c'est elle qui fait. Mama inportan, normalman, zot donn so kado, tou seki inn fer pou nou. Sa, zame pou kapav fini remersie li. La, mo donn li enn telefonn. Ki li an term tranzaksion labank, mobile banking ou internet banking, me se trwaziem mwa pli dinamik dan lane apre desam ek zilye. 1 a 3 miliar roupi anplis an sirkilasion konpare a lezot mwa lane. Kan nou get le statistik, nou trouve ki le biznes de card, il reste à peu près pareil, hein, à peu près le même nombre de transactions. Me kan nou get lakantite ditilizater d'aplikasion mobil, li finn ogmante par 30 %. Setadir, ti ena apepre 8 à 9 millions de transactions il y a un an, nou ena preske 12 millions de transactions maintenant. Le likid, li danzere, li ena enn risk, hein, si ou perdi ou portmone, ou perdi tou. E dezieman, kan ou aste kiksoz, be, enn fwa ki ou larzan inn ale, li'nn disparet. Par kont, si ou servi ou kart, ou servi enn aplikasion mobil, ena enn tras e ou kapav montre sa. Donk deza, li pli sekirize. Enn boost pou bann tranzaksion an roupi, me osi pou marse deviz, etandone ki bann komersan zot fer zot inportasion an dolar. Labank de Maurice finn travay san relas pou disponibilite bann deviz etranzer, notaman pou bann komersan, pou zot bann bezwin dinportasion. Sitiasion deviz pe ameliore. De janvier 2025 à ce jour, se preske 1 miliar de dolar amerikin ki bann labank komersial e bann kanbis finn met a la dispozision de bann klian dan sekter notaman wholesale e komers. Lafet de mer, enn randevou a plizier milion roupi pou bann komers, li pe profit touzour a bann magazin, me osi de pli an pli a bann komers an lign. An 2024, Moris ti ena plis ki 700 000 itilizater internet banking ek 1,7 milion itilizater bann mobile application. Li lemer ek enn mama ki bizin trouv lekilib ant bann lokipasion lakaz ek bann responsabilite minisipalite. So lafors, li dir nou, se so fami, sirtou so tifi. Anju Ramgoolam pe amenn nou zwenn li. Kan ou alafwa mer e mer, dan gramatin, pa gagn letan asize, pa gagn letan makiye, bwar enn kafe. Kan li ariv biro, li pran enn ti moman pou li respire. Kan nou mama, bien souvan, nou bliye nou feminite. Nou rant dan laroutinn e nou bliye ki nou bizin existe avan tou. E nou perdi nou, e sa, mo'nn viv li. Alia, so ti prinses de 3 an, se so moter, li karbir a lamour maternel. Se enn sanzman drastik de mo lavi. Donk, tou le matin, se enn matin antan ki enn mama ki okip so zanfan. Nou donn li lebin, nou pas enn moman sirtou pou labiyman, nou konverse. Donk, ma petite ena 3 an, li fek gagn 3 an le 13 me, donk nou fet nou laniverser mem dat. E se enn matin bien organize, parski sak moman, li inportan ki nou kapav pase ansam. Dekan levie a lameri, semin ti long. E si zordi li vinn mer, se gras a so mama, so papa, bann pilie de so destine. Alor, mo mama inn touzour la. Se enn mama ki vremem fer enn parkour enorm. Li Rodriguez. Li kit lil Rodrig pou vinn a Moris. E li'nn instal li isi, e li'nn vreman fer enn parkour de konbatant. E li'nn rankontre mo papa ki enn pilie. Donk, a zot de, zot inn form enn lekip solid ki'nn fer ki nou'nn gagn vreman enn ankadreman ek de paran an or. Enn santiman de fierte pou le de, parski mo papa, li'nn kone ki mo'nn vinn mer avan ki li kit nou sa semenn la. Pandan so manda, li promet pou akord enn atansion partikilie a bann mama, bann mama selibater, bann mama kouraz. Donk, enn fam, se li leker enn sosiete. Pa zis leker, li mem poumon, li mem manager, li mem sur tous les fronts. E li zongle ant boukou de rol. Donk, ena boukou de problem dan nou sosiete osi ki mo pa insansib a sela. Donk, nou ankor, ena boukou de pa a fer, sirtou pou bann fam violante dan zot lakaz, ki sipoze enn kokon. Pou bann mama selibater osi, mo ena enn atansion spesial. Li finn etidie lalman, li finn vwayaz dan liniver tourism, notaman pandan lontan. So mesaz a tou bann mama? In Kreolisch besser, donk seki mo dir la, se mie an kreol, me seki mo anvi dir, se ki bann madam, toutafe, antan ki enn madam, mo'nn viv lamaternite, mo'nn fer enn parkour de zenn fi, de mama, e mo kone evantielman le struggle de bann madam. Anou get nouvel letan aster la. Sitiasion zeneral, ena enn avertisman fort oul ki an viger lor Moris ek li pou valab ziska mardi 27 me, tanto 4 er. Previzion pou prosin 24 er, letan pou kouver pandan lanwit avek inpe lapli lor bann oter. Tanperatir minimal pou ant 15 ek 18 degre lor plato ek ant 19 ek 21 degre lor lakot. Demin, letan pou kouver, tanperatir maksimal pou ant 20 ek 22 degre lor plato ek ant 24 ek 27 degre lor lakot. Lamer pou for andeor bann resif. Mare ot 23h33 ek demin midi 51, li pou ba 17h54 ek demin 6h22. Soley pou leve demin 6h36. Sa zournal la pe fini isi. A tou bann mama ek bann papa, sirtou bonn fet. Madam, misie, bonswar.